Macan Gading. Engkau dihamparan kikit kabilaya. Engkau dihamparan kikit kabilaya. Apa menaukan tondende? Ui, kau siasan sirmayuilah. Kenyatta suaranya, kenyatta amatnya. Berperaya mercayu pun sirmayuilah. Menawa malupa. Oh, sirmayuilah. Sisi handal siri walorata. Saling kikituang sawiji. Menawa hanawa. Wataking balu ada. Wataking balu manja. Wataking balu sikap. Yata kurun tu nabento ada. Natamu budi pun sirmayuilah. Oh, pon sira. Us kawin ugraka. Sekanan ning leak distin dokter ang ada. Padu tinamahalaw anakku. Opon suksukal rekangan tuh daya mayuilah.
Pejahsiran aben ku sewalun ada. Yantan rugi kana suwa negara. Yantan menadi peguyang-guyang warak pasti lemang lemu. Watukin tanam pada ni kunang ke diri dia lagi. Natan para musuh ke. Dan para musuh ke siramayoilah. Pilihan di rumah kita beraya. Sudah laksana. Ya terperaya. Orang suka tidak kena cari. Orang dalam secara pengajangan. Tidak. Orang kembali rencangku. Orang putih-putih kali jin setan tertumit gereget pongek damang dia nyanyi sedaya manggil paluk dening Sri Gonda. Suci laksana Aduh tadi Olila
Omadagakane Oku sangyang caturwinase Sangyang titah Sangyang todo Sangyang pancu kucingga Pancu makabuta Astu buta Dasu buta Astu dasu makabuta Orang sumber kanang saylanku Iya dia Oji rakyat ia tekinaran Urit muni betul ing jawi Teguh ing bali tulit Seorang sesat Widodari Dinemah lawan aku Obat Sangwang Wajigri Minum banir Sangyang Guru Rega Memikir Sangyang Panabuane Sangyang Nagepetak Daya tansah kasih hadir Samangkan luwir kawi sesadir Yang berahmu terima lawan aku Yang Wisnu terima lawan aku Bertari suara terima Katakan juga Dewa terdosa ini terima lawan aku Lewat bang tinamah Lewat kuning tinamah Kober putih tinamah Bapak bareng tinamah
Rakmu kayu nama Gade masti nama Garuda masti nama Gade kaning juga Sampian mas Siwar masti nama Dan sila aji kreket Mangkanan mereka lidahku melek-melek matu kelihatan angara singate untuk manusia mengawetkan susuku walau yang lihat surya Olus mengelarakan di kandang orang suka di kuda-kuda Abdini lebih beraya Ali kita ada tali lawan yang rencangku sekali
Warwakian silibunda. Ang kito dulampahku. Tumudukan ikaw ng kayangan dalam Brajapati. Hopan manusiaan ko bibraya. Sinaturakan ikan ng padah sa jitik-jitik. Ang anak warwakian ko mati. Turga suniu kuat musanmu